ai gupta rama sal zor na bazara chon sal te chu an zor ta chon Josepha po an zor telve a Potifara chuan asal tur zongin aron kala Josepha chu an mu a tha ati hle a ti chon Josepha chu salatan alaita ani ti chon Josepha chu Potifara salalo ni ta ana tu zin khwa lo war chon na te an thoka Josepha chu an hotu pa hian a musit hle ani chon Potifara no puyaron langa Potifara no pui chon Josepha chu angai melta a tha ati hle a Potifara ne na leiturin a deal ta ati chon Josepha chu ngam thlem ta ani Josepha chu amamot pui turin a soma Josepha chon adulo awangin apasal Potifara ne na chon a hekta a Josepha chon apu laka arin omziale athiam thu te chu asoya ti chon aman lai hun a hrilta a napang pakhatalo langa chu Josepha ani a apa Jacob chon mai jam siamin an chungkwa in pathian ma a haral thilan hlanta a Josepha chu diktak le fel taka thil ti thin mi ani awangin a u nauten an ngei lota a ti chuan aloman atan apa in Josepha chu kormoi a lei sakta a Josepha chon naw Benjamina anaya Josepha chon mu manga neya amu manga chon a u naw te bu tung chon a bu tung chu chibai an lo bu ka Josepha chu a u naw te chon amu manga wangin an ngei hle a ama tha tu minam phiar ruta a ti chon Josepha chu puk chunga an nam thlata a atuk jin khwa alo war chon sumdong ho ne na ai kupta sal ni turin an hlalta a u naw te chon Josepha kora beram thisen ta tin an pa Jacob ne na an king ta a Jacob chu aril ru an hle ani ai kupta ramlal in aron lang le ta a ti chon Josepha chon Potifara ne na engkim a chanchin zongzong a hril fai ta vekta ani Potifara no pui na athlem dan zongzong te po chu Josepha chon Potifara ne na chon engkim a hril fai ta vekta a Potifara chon Josepha chu lung ina khung thurin ati ta a chuti hun lai chon Pharaoh an mu mang mak tak tak anaya amang ang hle a